Helo a chroeso i'r ail fideo yn y gyfres ar Nearpod. Erbyn hyn, gobeithio eich bod chi wedi gweld y fideo gyntaf sy'n dangos i chi fel i greu cyflwyniad Nearpod. Os ydych chi yn Nearpod yn barod chi'n iawn, os na fe fydd eisiau i chi mewn gyfnodi, dwi'n ni'n neud yn un syth nawr. Dyma ni, yn hytrach na creu y tro hwn, dwi'n ni fynd i My Library, gan taw yma ma fy nghyflwyniadau i, a dyma'r un dwi'n newydd greu. Iawn, fan hyn, dwi'n ni glicio arno fe, sy'n llwytho fe, a wedyn fe welwch chi botwm ar y gwaelod yn dweud live session. Dyna'r botwm sydd angen arna i gael y cyflwyniad yma allan i'r disgyblion. Felly dwi'n clicio fyna, yn syth mae'n rhoi cod i fi. Beth sydd angen i fi wneud nawr yw dweud wrth y disgyblion i ddefnyddio'r cod yma. Felly does dim ots os ydyn nhw ar gliniadur neu ffôn Android neu rhyw ddyfais iOS. Mae Nearpod ar gael i bob dyfais, naill ai drwy app neu ar-lein. Felly beth rwy'n mynd i wneud i chi nawr yw dangos yn iPad i chi fan hyn. Jyst mynd i llwytho fe lan i'r sgrin. Dyma ni sgrin yr iPad o'ch blaenau chi, lle ni esgus o dyna'r disgybl. Maen nhw'n clicio ar lle mae'n gweud join a session, a mae'n gret, does dim angen rhyw e-bost neu unrhyw tebyg yna, chi jyst yn rhoi cod i nhw am y sesiwn, clicio ar done. Beth fydd yn digwydd wedyn ni, fe fydd y cyflwyniad yna'n lawr lwytho i'r ddyfais. Lle os ydych chi rhyw 30 o ddyfeisiau yn y dosbarth, yn amlwg fydd eisiau rhyw cwbl o funudau i wneud hyn, a mae rhaid fi weid taw syfrdanu ar yr ochr orau dwi wedi wneud fel athro o ran pa mor gloi mae yn lawr lwytho. Mae'r athro wedyn yn clicio ar close. Nawn ni llwytho hwn chydig yn uwch i chi ymddeiriadau sy'n yn fach. Lle dyma beth bydd yr athro yn reoli, dyma beth mae'r disgybl yn gweld. Dwi'n mynd i glicio ar y saith yma sy'n gweud bod i'n mynd i'r sleid nesa. A dyma ni yn syth byddai'n gofyn am enw'r disgybl. Felly dwi'n ni weid yn syth i'r disgybl i roi enw cyntaf yn unig. Nawn ni alw fe'n Gary am y tro. A dyna fe yn dod ata i. A sylwch wedyn y tu ôl i hynny, os na'r sgrin yn llai. Dwi'n ni'n neud iawn fyna. Sgrin yn llai, mae hwnna'n troi lan gyda'r athro. Felly o flaen y dosbarth wedyn, bydde holl y disgyblion sydd ydych chi yn y dosbarth yn ymddangos fan hyn. Clicio i'r dde, a ni'n mynd yn syth i'r quiz wnaethon ni osod. Iawn, sef, mae gogledd yr Eidal yn, naill ai yn, os na i ddangos yr iPad eto, yn agos i Ewrop neu yn bell. Dyma beth sydd ar ddyfais y disgybl. Felly os weda i yn agos i Ewrop a clicio ar submit, nôl i'r athro fan hyn, fe welwch chi bod ateb Gary fan hyn yn troi lan. Fydd yn cymryd ychydig o amser a dyma fe'n cyfrestru bod e wedi clicio'r a bod cant y cant o'r dosbarth yn gywir. Mae'n ymgylchedd go iawn wrth gwrs, fe fydd chi nifer o ddisgyblion fan hyn. Dill cyflym felly o asesu ar gyfer dysgu, gweld os yw disgyblion yn deall yr hyn chi wedi sôn am. Beth dwi yn hoffi am ti fe yw, yn fy mhrofiad i hefyd, mae disgyblion yn gwybod y byddech chi'n asesu nhw drwy gydol o wers a ddim am weld ei ateb nhw'n anghywir wedyn ni o flaen y sgrin. Dyma fi fel athro, lle dwi'n mynd i ddangos y sgrin y disgyblion. Os gofiwch chi fe greuon ni cyflwyniad a ddyn cynnwys neu slideshow a ddyn cynnwys tair delwedd. O ran y disgyblion wedyn, beth maen nhw'n gwneud yw defnyddio eu bysedd i symud o un i'r llall. Maen nhw'n llythrenol yn defnyddio bysau i symud yn ôl ac ymlaen. Felly dychmygwch pa mor wych yw hwn o ran enyn diddordeb y disgyblion. Dim ond logo sydd fan hyn, dychmygwch ei bod nhw'n ffotograffiau neu'n ddelweddau neu'n waith celf, cyfle nhw weld nhw'n lliw a reit o flaen eu llyged nhw sydd yn gret. Dwi'n mynd i glicio fel athro nawr i fynd ymlaen. A'r peth nesaf wedyn oedd egluro fel athro bod gwastadedd y gogledd yn y gogledd ger, y triongl diwydiannol a fe'n golygu tir gwastad ac yn y blaen, byddwch chi'n dysgu hynna. Lle mae'n ymddangos ar sgrin y disgybl. Dwi'n symud y wythgaredd ymlaen, a dyma'r un open-ended cwestiwn. Yr un cwestiwn agored, disgrifiwch ardal gogledd yr Eidal, lle fel disgybl dwi'n ni roi gwastad, felly bod alpau yn y cefndir beth bynnag, dwi am rhoi. Lle byddwn ni moyn rhoi cyfoethog, byddai'r goreion efallai yn rhoi mwy, submit. A eto fel disgybl, os na i'n mynd i meidio'r sgrin ma, sylwch yn syth, mae'n ymddangos fan hyn o flaen yr holl ddosbarth. Beth arall dwi'n hoffi am ti hwn yw, os yw disgyblion yn cam sillafu, mae'n amlwg o flaen
y dosbarth cyfan, bod yna patrymau yn ymddangos, ni'n gallu tynnu sylw at y camsillafiadau cyffredin yn ni, a mae'r disgyblion yn cyfarwyddo ar ffaith ein bod ni'n helpu'n gilydd gyda'n sillafu. Eto, sesi'r gyfer dysgu gwych yn y man a lle. Os ydych chi'n clicio'r share fan hyn, mae'n anfon gwybodaeth nôl i iPad y disgybl o ran canlyniadau nhw ar dosbarth. Dwi'n symud y sleid ymlaen, wedyn mae hwnna'n ymddangos union yr un peth gyda'r disgybl. Gant o sleid arferol yw yr un peth ar yr un nesaf, nes ein bod ni'n dod i rhywbeth ychydig yn wahanol, sef y slideshow. Felly o ran ni fan hyn ar yr iPad eto, dwi'n gallu symud hwn gyda fy mysedd i, dwi ddim wedi dewis y delweddau gorau, gant o ryw 10 eiliad, dreiliau sy'n chwilio amdanyn nhw, ond eto yn diwen hyfryd eu bod nhw'n gallu gwneud na rhywbeth rhyngweithiol iawn. Symudwn ni ymlaen trwy rai o'r sleidiau eraill, dwi'n ni glicio fan hyn ar symud ymlaen. Fydden ni'n dysgu nhw am tiwrin, am yr ardal honno, mynd trwy sleidiau fel bod ei angen, ac yn y blaen. Nes i'n bod ni'n dod i weithgaredd arall, y ffordd gywir y sillafu factory yn y Gymraeg yw, a am y tro newn ni fe'n anghywir, submit fan hyn fel athro, os ewn ni tu cefn i hyn. Dyma beth welwch chi yw rhyw chydig o eiliadau yn digwydd, yn cymryd lle, a wedyn yr ateb yn dod fan hyn. Felly chi'n cael canlyniadau dosbarth cyfan yn ogystal â chanlyniadau unigol. Eto, byddwch chi'n symud ymlaen wedyn trwy'r sleidiau nes eich bod chi yn dod i ben gyda'ch cyflwyniad. Felly, PowerPoint yw ond o flaen llyged y disgyblion a mae'n asesu ar gyfer dysgu yn rhan o fe yn ogystal â'r diddordeb yna. O ran ymhrofiad i gyda Nearpod, mae wedi bod yn hynod llwyddiannus yn y gwersi. O ran yr ochr dechnolegol o'r peth, hynny yw dim problemau mawr o'n pethau'n crasio neu'n cymryd amser i lwytho. Ond os oes rhywbeth yn digwydd, am beth bynnag rheswm, na gyd sydd angen y disgybl wneud yw agor yr app Nearpod eto. Sylwch bod y cod wasad fan hyn, a bydden nhw'n agor yr app yna eto ac yn rhoi y cod yna mewn. Lle gynnau hynny'n gloi iawn fan hyn. Ti'n goffo gael y sgrin i fyny i weld y cod. Jyst i ddangos i chi, dyma ni, maen nhw'n gwasgu dyn a wedyn maen nhw'n mynd nôl mewn. A gan fod o wedi lawr lwytho yn barod, bydd ddim yn cymryd llawer o amser. Jyst am ddangos i chi y gweithgaredd yna, lle oedd angen i nhw dynnu croes, iawn, so draw picture, dwi'n meddwl yw yn Nearpod fel gweithgaredd. Mae'n gweud i chi reit, mae angen i chi roi croes lawr y gwylod fan hyn. Os dwi'n cyffwrdd ar yr iPad, dwi'n gallu dewis lliw fyna, dwi'n gallu dewis trwch y beiro sydd y fi, a wedyn dwi'n gallu roi rheina lan fan hyn ar fy iPad i. Dwi'n gallu gwneud nifer o bethau dweud y gwir, dwi'n gallu rwbio bethau mas os na dwi'n teimlo bod e'n gywir, dwi'n gallu ychwanegu rhywbeth arall neu ysgrifen beth bynnag dwi am wneud, tynnu felly triongl ac yn y blaen. A wedyn, unwaith dwi'n hapus, dwi'n clicio ar send, a dwi'n gweud yes, a ran ochr yr athro wedyn sylwch, eto byddai'n cymryd cwpl o eiliadau, ond mae'n wych, mae'n ymddangos o flaen y dosbarth cyfan, beth mae unigolion wedi gwneud. So mewn dosbarth go iawn, byddai'n ar ryw 15 i 20 i 30 o ddelweddau'n ymddangos fan hyn, a dwi'n clicio arno nhw a gweld nhw, a wedyn rhannu nhw nôl gyda'r dosbarth os ydw i am. Eto, asesu'r gyfer dysgu, fel y soniais yn y fideo greiddiol, gallai hwnna fod yn ddarn o waith ysgrifenedig, tynnu sylw at wahanol eiriau, ansoddeiriau, geirfa anghyfarwydd, beth bynnag yw yn eich dychymyg chi, mae'n bosib gwneud fan hyn ar Nearpod. Felly, rhywbeth pwerus iawn yw Nearpod, fe fydd y fideo ola yn seiliedig ar yr adroddiadau, felly croeso chi wylio fideo rhif 3. Pob hwyl!